Awe nos ta dilanti ATIA, Aruba Trade and Industry Association, paso locual ta dos figura prominente di partido AVP awe a reuni pa asina aki fiha mas di pa locual ta un vision economico. Nos tin kinan John Hart y Wendrick Cecilia. John, conta nos con el a bay. No, nos tin un reunion hopi hopi interesante, hopi importante tambe. Nos ta kere sumamente cu ta necesario pa nos keda den dialogo. Esey ta un di e puntonan cu nos a bin ta ta bisa di hopi tempo caba. Awe nos a enfoca riba diferente punto y locual cu ta resalta hopi ta e necesidad pa keda den contacto cu otro, pa busca e conexion bek. Nos a toca e tema di impuestos, e tema tambe di labor. Dus e ta un mainta hopi hopi ameno cu ATIA y nos ta bay keda den contacto cu nan. Wendrick, di bo parti tambe, conta mi con bo ta sinti ATIA ta habri pa dialogo. Awe mainta nos tabata tin un reunion cu ATIA, di cual cu nos a discuti varios temanan importante pa e mundo comercial, pero tambe economia, labor y tambe tema di vivienda, cu ta un preocupacion grandi den nos comunidad. Nos ta sinti cu e ausencia di dialogo ta causa hopi preocupacion, pasobra dialogo ta trece trankilidad y nos di partido AVP semper a kere den un maneho basa ariba dialogo. Nos tin varios encuentronan, por ehempel e dialogo social, pero tambe den preparacion pa nos programa di partido nos ta bini invita diferente stakeholders pa sinta na mesa pa nos por scucha nan sentimentonan, nan preocupacionnan, pasobra esey ta e miho manera cu bo por formula un maneho eficaz y directamente enfoca ariba e dolornan. Y awe bo por scucha varios temanan, por ehempel e sistema di impuesto. Bo ta wak cu tin un surplus presupuestario, bo ta wak cu diferente incentivonan fiscal den parti di e reforma fiscal di e gobierno actual a wordo elimina y no a wordo debolbi bek, di cual cu e incentivonan pa inversion, incentivonan pa empresarionan mediano, chikito cu a wordo elimina, no a wordo introduci bek of no a bini cu un plan. Nos por scucha awe cu, por ehempel, e economische herstelplan cu ta sinta, cu ainda ta den e lachinan di gobierno, no a wordo ehecuta, cu e mundo comercial a sugeri na gobierno pa bini cu incentivonan pa promove actividad comercial, pa sostene nos empresarionan mediano, chikito, pa duna un impulso economico na nos economia. Y bo ta wak cu e gobierno no tin un plan economico, no tin un vision economico, tampoco no tin e voluntad politico pa bini cu un sistema di impuesto of pa bini cu incentivonan fiscal pa promove esaki. Un di otro temanan tambe cu ta importante pa nos menciona ta un trato husto pa comerciantenan, tambe inversionistanan na Aruba. Aruba a wordo reconoci mundialmente pa tin porta habri, di cual cu nos ta trata tur hende igual y nos ta trata tur hende husto, y mi ta kere esaki mester ta e principio di cual cu nos ta bay traha den proximo gobernacion, cu tur cu ta bini Aruba cu tin un bon intencion, cu tin un bon proyecto, cu tin intencion di crea un desaroyo positivo pa Aruba, mester por ricibi oportunidad husto pa por haci esaki. Mi ta kere esakinan ta puntonan cardinal. Hunto cu colega John Hart nos ta trece padilanti. Tambe nos a ricibi tambe hopi informacion di cual cu nos ta bay sigui delibera riba esaki den partido. Tin mas stakeholders cu ta acercando boso? Sigur, sigur. Nos tin varios reunionnan planea e siman aki pa nos por bay hiba discusionnan. Por ehempel, San Nicolas Business Association tambe nos lo bay tin den e siman aki. Nos tin demas otro stakeholdersnan tambe cu ta desea di combersa cu nos, uno pa e vision economico cu nos ta desaroyando, pero tambe pa expresa nan preocupacionnan y puntonan di atencion. E puntonan cu mi ta mira oponentenan politico ta bin di haci cambionan, entre otro e oranan laboral, sueldo minimo, ta con cu bo ta sinti cu comercio tambe ta preocupa? Si, sigur cu si. Bo ta tende cu den e cuadro di landspakket a wordo promovi un flexibilisacion di e mercado laboral. Esakinan ta temanan hopi fundamental, temanan cu ta interveni directamente den calidad di bida di nos hendenan. Ta temanan cu bo mester bay atende cu nan den dialogo, bo tin cu bay mesa, bo tin cu envolvi tur esnan cu ta bay wordo afecta door di e reformanan aki pa bo por yega na un solucion bon balansa. Y mi ta kere parti di temanan di impuesto, temanan di labor, temanan di ehecucion di landspakket, tema di e supervision financiero di RAFT, e debe cu nos tin cu Hulanda di converti esaki den un Aruba Investment Fund. Tur esakinan ta temanan cu lo mester bay sigui desaroya nan den dialogo cu nos comunidad. John, di bo banda tambe esaki ta un hopi importante pa accentua riba dje. Sumamente importante, y nos a bin di aña pasa caba ta trahando riba un relacion cu diferente stakeholders. Awe ta pa mi un momento sumamente importante, pasobra cu nos ta mustrando e direccion cu partido AVP lo ke bay na e momento cu nos ta den gobierno. Den dialogo, den conexion. y buscando participacion pa hunto nos por construi bek e Aruba aki, un Aruba cu ta digno na tur ciudadano na Aruba. Pues palabra John Hart y Wendrick Cecilia awe dilanti ATIA pa un reunion cu a tuma lugar asina aki tambe por fiha locual ta un vision economico di parti AVP y asina aki tambe bolter cos. Ami ta Marco Espinosa hunto cu Benny Lee pa 24ora.com, nos ta e prome den noticia.